وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхоьруйла шу. Шуна дӀахаийла, кхана догӀучу къематдийнахь а, къематдийнан халонашех а цхьа а лай кӀелхьарваккхур волуш вац шуна, нагахь санна ша дуьнен чохь волчунна АллахӀ Делан дозанаш лардина вацахь, АллахӀ Деле оцу жоьжахатенах, оцу къематдийнан халонашех а ша Ӏалашве бохуш АллахӀ Далла хьалха хьаставелла вацахь, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьаваьзна лелла валахь а, кӀелхьарвер воцуш а, хьо кӀелхьарваккхур волуш боху бу хьуна АллахӀах кхерар. ХӀай бусалба вежарий, хьаставелла хилар. Хьаставелла хилар шен бусалба вежаршца а, АллахӀна хьалха хьаставалар, шен бусалба вежаршца хьаставелла хилар а бусалба стеган гӀиллакх ду иза. Бусалба стагехь хилаза йиш йоцуш а хаза гӀиллакх ду иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, АллахӀа ваийтина ву ша аьлла-кх цо, адамашна юккъехь хаза гӀиллакхаш Ӏамо ваийтина ма ву ша аьлла. Вайн Элчано хьагайтина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаставелла хилар, хьаставелла муха хила веза, кӀеда-мерза муха хила веза, доккха масал гайтина вайна. Бакъдолуш а, ийман диллина болчарна, кхана догӀучу къематдийнахь Делан къинхетаме сатуьйсуш болчарна доккха масал ду-кх вайн Элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьаставелла хилар аьлча, уггаре хьалха хьаставалар шина декъе декъна ду хьуна. АллахӀна хьалха хьаставалар ду хьуна. Хьайн бусалба вежаршца, хьайн бусалба йижаршца царна, цаьрца царна хьаставелла кӀеда хьо хилар ду хьуна. АллахӀна хьалха хьаставалар хӀун муха хуьлу хьуна, маца хуьлу хьуна аьлча, иза дера хуьлу хьуна билггала, хьо тешна а волуш, хьан даго къобал а дина, АллахӀе хьо хьашт хилар хьайна билгалдаьллачул тӀаьхьа. АллахӀ хьоьгара цхьана а хӀумане хьашт ца хилар а, хьо АллахӀе хьашт хилар хьайна билгал ма-даьллинехь а, оцо хьо озаво хьуна АллахӀна хьалха хьаставалар. Сийлахь волу АллахӀ Дела кхачаме ву хьуна. Сийлахь волу АллахӀ Дела хьоьгара хӀумма оьшуш вац хьуна. Хьан ламаз АллахӀна оьшуш дац хьуна. Ахь дохуш долу сагӀанаш оьшуш дац хьуна. Ахь деш долу диканаш. Хьо хьайн жоьжахатена хьайн дегӀ кӀелхьардоккхуш ву хьуна, хьайна дика болх беш ву хьуна, хьайна ялсамане яккха гӀерташ ву хьуна, АллахӀ кхачаме ву хьуна. Амма вай хӀора ву а АллахӀе, Цуьнан къинхетамега хьашт хилла а ду вай. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «يا أيها الناس», хӀай нах! ХӀай нах, «أنتم الفقراء إلى الله», шу шега хьашт ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀа. Шу шега хьашт ду шуна, «والله هو الغني الحميد», ткъа ша шуьга хьашт вац шуна, ша хастаме верг ву шуна, ша массо а хӀуманна тӀехь кхачаме верг ву шуна, боху АллахӀ Дала. «إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد». Шена лиъча, шу дӀа а даха, шу хӀаллакдина, шу кхалха а дина, дӀа а даьхна, шун меттана кхин халкъ кхуллур долуш ву шуна ша. «وما ذلك على الله بعزيز». Шу хӀаллакдина, шу дӀа а даьхна, кхин халкъ кхолла шена цхьа а хала дац шуна, боху сийлахь волчу АллахӀа. Шу ду шуна шега хьашт хиларш. Ша кхачаме ву шуна, ша цхьана а хӀумане хьашт вац шуна, боху АллахӀа. Бусалба стага даг чохь ойла чӀагӀъеллачул тӀаьхьа ша АллахӀе хьашт хилар, АллахӀ Дала кхоьллина хӀумма йоцчунах кхоьллина а, кхиийна а кхобуш хила волуш волу ву, ша лай хилар, иза цуьнан даг чохь чӀагӀделлачул тӀаьхьа, и везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала рицкъ латтош верг и АллахӀ шена хилар, массо а шен хазар, шен пхьаьрса, шен хьекъал, массо а хӀума оцу АллахӀан карахь дуьйцина хиъча, оцу тӀехь чӀогӀа ойла чӀагӀъеллачул тӀаьхьа, цуьнан шен мел болуш болу болх, шен мел долуш долу хьал АллахӀехь дуьйцина хиъча. «وأنه لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا», шен дегӀана пайда бан а, шен дегӀах цхьа зулам я цхьа зе духатоха шен карахь хӀумма а доций, я дийна хилар, я кхалхар, я шена луъучуьнца вахар, иза шен карахь цхьа а хӀумма а доций хиъначул тӀаьхьа, оцу лайна даг чохь чӀагӀло хьуна оцу АллахӀна хьалха хьаставала хьакъ ма ву ша аьлла. АллахӀна хьаставала веза ша аьлла, и чӀагӀлур ду хьуна цуьнга. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وإن يمسسك الله بضر». Хьуна цхьа бала тӀе Ӏоттабелли, хьуна тӀе цхьа хало еанехь, хьуна цхьа сингаттам беанехь, «فلا كاشف له إلا هو». И хьуна тӀебеана болуш болу бала, и хало хьуна тӀера дӀаайба ша цхьаъ воцург цхьа а вац хьуна, боху АллахӀа. Ша ву хьуна, шен карахь бен дац хьуна иза. «وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير». Амма хьуна цхьа дика болх бичи а, и цунна тӀехь массо а ма ницкъ кхочуш верг ша цхьаъ ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьуна и ницкъ ша делла хила долуш долу дика хьоьх дӀахьовзо а вац хьуна цхьа а. Хьуна тӀебеана хила болуш болу бала, и бала хьуна дӀаайба а вац, хьуна цхьа а ша цхьаъ воцург, боху АллахӀ Дала. Оцу балхана тӀехь и лай чӀагӀло тӀаккха. Цул тӀаьхьа АллахӀ бохуш хила долуш долу ма, АллахӀан цӀе тӀех чӀагӀло цуьнан кийрахь, цуьнан са чохь. АллахӀан амраш дазло цуьнан, уьш сийлахь хета цуьнан. АллахӀан муьтӀахь хила веза иза ша аьлла, ойлан тӀехь чӀагӀло иза. Иштта дӀадолуш ду лайний АллахӀан хьалха хьаставалар. Ша АллахӀе хьашт вуй, АллахӀ шега хьашт воций, оцу хӀуманна тӀехь ша чӀагӀ ма веллинехь. Цхьа а шеко яц, бусалба вежарий, АллахӀ хӀумма йоцчунах кхоьллина а ду вай, АллахӀ кхиийна а ду вай, АллахӀ Ӏалашдина а ду вай, АллахӀ рицкъ латтош а ду вай, вайна тӀе бала беачи, и бала а вай зуьйш АллахӀ вайна луш бу шуна. И бала юханехьа вайна тӀера дӀаоьбуш верг и АллахӀ Дела цхьаъ ву шуна, вай ша мел, хӀо дуьнен чохь мел лелаш хила долуш долу хьал АллахӀа лелош, АллахӀан Ӏуьналлехь ду вай. ТӀаккха цхьа а шеко яц-кх, бусалба вежарий, АллахӀан хьалха хьестадала деза-кх вай. АллахӀан хьалха хьеставалар боху хӀун ду? Уггаре хьалха АллахӀ Делан дозанаш лардар ду шуна. АллахӀа цхьадолу белхаш вайна дихкина, ца магийтина вайна и белхаш. Хьарам ду шуна, и белхаш ма белашни, и белхаш ма лелашни аьлла. Дуккхах долуш долу белхаш тӀехь шен оьгӀазло гучуяьккхина цо, хӀара бох бахь, ша хьоьца тӀом кховдийна хьуна, масалан. ХӀара бох бахь, жоьжахате хир ю хьуна, хӀара бох бахь, и хир ду хьуна бохуша, шен Къуръан чухула, элчан маттехула билгалдина вайна, кхерамаш белла вайна. И белхашех ларвала веза АллахӀ цхьаъ вина хила волуш волниг. Иштта АллахӀа вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаша, хадам бина тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш кхочуш дан деза вай. Цул тӀаьхьа АллахӀан хьалха сужуде эгарца, АллахӀан хьалха куьйгаш айбарца, АллахӀе и къинхетам боькъуш: «Я АллахӀ, хьайн къинхетам бехьа тхох, я АллахӀ, де хьайн къинхетамах ма дагӀахь тхо», бохуш, АллахӀана ша дуьнен чуьра дӀаваххалц, ийман чохь кхалхаве ахь ша бохуша, АллахӀана доьхуш, АллахӀан хьалха хьесталуш хила везаш ву ийман дина хила волуш волу стаг. Сийлахьчу АллахӀ Дала эттехь нисдойла вай. التواضع لعباد الله, шолгӀа дакъа, Делан лайшна, хьайн бусалба вежаршна, хьайн бусалба йижаршна хьаставелла хилар, и хӀун ду хьуна аьлчи, иза ду хьуна уггаре хьалха хьайн бусалба вежаршна дикачуьнца доӀа дар ду хьуна. Царна диканиг дехар ду хьуна АллахӀ Деле. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, хьо нагахь санна хьайн бусалба вежаршна диканиг доьхуш валахь, хьуна дӀахаалахьаний, царна доьхуш дерг хьо хьайна а уггар хьалха доьхуш ву хьуна. ХӀунда аьлча бусалба вашас шен бусалба вешина тӀехь ша цунна цхьа диканиг доьхуш доӀа дечу хенахь, оцунна тӀехӀоьттина хила долуш долу малик ду хьуна, цо олу хьуна баха: «Амин». АллахӀо жоп лойла, хьайн бусалба вешина дина хила долуш долу доӀана АллахӀо жоп лойла, хьуна а цуьнан доьхург хуьлийла олий, оцу малико а доӀа деш, ахь диканиг хьайн бусалба вешина доьхучу хьуна тӀехӀоьттина малик ду хьуна баха вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела царна диканаш доӀанаш дар и, цаьргара яьлла хила йолуш йолу ледарло хьулъяр. Хьулъелахьаний хьайн бусалба вежаршкара, йижаршкара яьлла хила йолуш йолу ледарло хьулъелахьаний, нагахь санна бусалбачу нехан сакхталлаш хьо хьулъеш валахь, кхана догӀучу къематдийнахь хьайн сакхталлаш гучуяха, уггар хьуна уьш гучуяха ца лаьачу меттехь, АллахӀана хьалха дӀахӀоьттина, хьуна хьесап дечу денахь, оцу къематденахь АллахӀ Дала хьан сакхталлаш оцу халкъах хьулйийр ю хьуна, АллахӀ Дала и къинош хьаха а ца деш гечдийр ду хьуна, нагахь санна хьайн бусалба вежарий сий тӀе ца кхийдаш, церан сакхталлаш ахь хьулйинчул тӀаьхьа. Тахана долу хьал жима бӀостанехьа ду вай, бусалба вежарий. Вовшех сий тӀе кхийдар чӀогӀа долуш, вовшех яьлла хила йолуш йолу сакхталла хьул ца йо вай. Хьулъян езар вай иза. АллахӀ веза-м алар вай, элча веза-м алар вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аларх кхачо ма яц иза. Бахарх кхачо ма яц иза. Ахь лелош дерг кхиниг хилча, ахь маттаца дуьйцуш дерг кхиниг хилча, галдаьлларг ма ду иза. Ахь дийриг, ахь бохург цхьаьна ца хилча-м, цхьана мунепакъалле харше ма воьду хьо. Кхерам ма бу хьуна тӀаккха цунах. Ахь олуш дерг, ахь маттаца дуьйцуш дерг, ахь лелош дерг ший цхьаьний дӀадан дезаш ду и шиъ. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, кхана догӀучу къематденахь хьайн сакхталлаш АллахӀа хьулъян лаьий хьуна, хьайн бусалба вежарийн сакхталла хьулъелахь боху. Тахана хьулдан кӀезиг бу хьулдийраш. Бу хьуна, Дела реза хуьлийла царна. И хьулдеш берш бу шуна. Нахана юкъахь вониг даьллачарна хала хеташ берш бу шуна. Нахана юкъахь ирча хӀума даьллачарна шайла бовла боьлхуш берш бу шуна. ВаллахӀи бу, уьш боцуш хир дац. Амма дукхах дерш вай жимма, тӀаккха нийса новкъа тӀехь дац вай, нагахь санна вай лар а ца дагӀахь, вай цхьа ойла а йина, хӀораммо шен хьал хийца ца хьовсахь, вай ладоьгӀуш, дӀаса а хьоьжуш, Ӏархсан гӀуллакх хир долуш дац шуна. ХӀунда аьлча и сакхталла нагахь санна хьо хьулъеш ваций, хьуна дӀахаалахь кхана догӀучу къематденахь, хьан уггар гучудаха йиш йоцуш хила долуш долу къинош АллахӀ Дала хьан гучудогӀур долуш, цунна хьуна хьесап дийр долуш хилар. Цул тӀе гӀоле дерг хӀун ду вайна? ГӀоле дерг хӀун ду вайна? И сакхталлаш хьулъярций, АллахӀ Дала вай сакхталлаш хьулйийр яцара те аьлла, хӀунда вайгара ма ду, дуккха ледарло хӀунда елла вайгара. КхидӀа хӀун хир ду ца хаьа, кхидӀа хӀун ледарло ер ю ца хаьа. АллахӀ Дала ву сан сакхталла хьулйийр яцара те, тахана хӀокхунна сакхталла ас хьулйича аьлла, оцу ойланца ва вовшех хӀумма хьулдеш далахьара, валлахӀи, тахана вайн гуш дерриг а, вайна хезаш дерриг а, оцу интернет чухула вайна хьагуш хила йолуш йолу видеороликаш кхин ерг, валлахӀи, цаьрха гуш хир ма яцара уьш. И гуш хир ма яцара, вай нахала девлла а хир ма дацара. Тахана нахала догӀуш, вай нахала догӀуш, вай сий дойуш цхьа жехӀил нах бу, шайгахь дин доцуш нах бу, АллахӀ Дала кхетам, хьекъал лойла царна шаьш лелориг. Уггаре хьалха шен сий тӀекхийдаш вуй, ша шен сий тӀекхийдар дац доккха хӀума. Ша шен сий тӀекхийдар дац доккха хӀума. Боккха бохам ма бу иза. Хьан бусалба вешин сий дайний, хьан сий дайна хьуна. Хьан къоман сий дайний, хьан сий дайна хьуна. Цундела шолгӀа хьаставелла хилар декъа юкъадогӀуш ду хьуна, хьайн бусалба вежарийн сакхталла хьулъяр, царна диканиг хьо доьхуш хилар, царна диканиг хьо лаьаш хилар. Царна диканиг дехарх ду хьуна, нагахь санна цхьаъ гӀалат ваьлла валахь, цунна АллахӀе доӀа дехьа: «Я АллахӀ, и галваьлла лелаш хила волуш волу сан бусалба ваша, тавфикъ лохьа цунна тоба дан. Нисвехьа иза, хьайна тӀеверзавехьа иза», аьлла, доӀа дан деза цунна. Вай дукхах долчара Делан неӀалт хилийла олу, цуьнца вай кхин тӀе а, и стаг галваккха вай кхин тӀе а, Далла Делах гена ваккха вай иза, динах гена ваккха вай иза. НеӀалташ баха мегаш дац, ай бусалба вежарий. Вай вовшех цхьаъ гӀалат ваьллехь цунна доӀанаш дар, и нислур вацара те аьлла, ойлангахь нисдала дезаш ду. Вай иштта бен, вай ийман чӀагӀлур ма дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боху: «Шун ийман кхочуш хир дац шуна, нагахь санна шайна деззарг шайн бусалба вежаршна шайна юккъехь нагахь санна дезаш шу дацахь», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, и цхьана хьадисца вай Ӏамал йичи, и цхьана хьадисца Делан Элчан, хӀа, дерг Ӏаддуьту вай, и Делан Элчан цхьа весет хьаоьцу вай аьлла вай барт хилчи, валлахӀи, вайн юккъехь чӀагӀлур долуш долу ийманаш, вайн юкъахь хила долуш долу даккхий беркаташ, вайн юкъахь юханехь вайн чӀагӀлур долуш долу вежаралла, гергарлонаш къаьхьа дара. Хьесап далур доцуш. Муьлха хьадис боху ас? Шу ийман диллина дац шуна, шайна деззарг шайн бусалба вежаршна дезаш дацахь боху ду-кх. Ма боккха бохам бу, ма дукха чулацам бу цунна. Хьайн бусалба вешина хьайна деззарг дезаш хилчи, хӀун дийр ду ахь цунна? Диканиг доӀа дийр ду ахь цунна, оьшучунна накъосталла дийр ду ахь цунна, даиманна цунна тешаме хир ву хьо, цунна ямарта хир вац хьо, цуьнца комаьрша а хир ву хьо, цуьнца хӀумма а къуьйсур дац ахь, и дукха а везар ву-кх хьуна. Ва и ду-кх хӀо дино вайга лоьхуш дерг, вовшех къинхетаме хилалашний, вовшех комаьрша а хилалашний, вовшех хьовсуш хилалашний, вовшех тӀехӀуттуш хилалашний, вовшех ямарта ма хилалашний, вовшех тешаме хилалашний боху, вежаралла леладелашний бохуша, хӀара ду-кх вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дерг хьакхайкхийнарг и ду-кх. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Цундела хьалхара дакъа хьаставелла хиларх, уггар коьрта дакъа и ду хьуна, АллахӀна хьалха хьаставалар, хьо АллахӀе хьашт хилар, АллахӀ Дела хьох кхачаме хилар, АллахӀна вайгара хӀумма оьшуш ца хилар, оцу ойланца АллахӀна хьалха хьаставалар, цуьнан дозанаш лардар, цуьнан доӀанаш дар, цуьнан хьалха велхар, сужуде эгар, тӀаккха массо а дика белхаш бар, иза хьалхара дакъа дара, коьрта дакъа дара иза. ШолгӀа дакъа, иза шен бусалба вежаршца къинхетаме хилар, царна дика боху лаьаш хилар, царна диканаш доӀанаш деш хилар, иза шолгӀа дакъа а ду хьуна. Хьаставелла хиларе нисбат дуьхьал догӀуш хила долуш долу йоккха сакхталла ю. И хӀун сакхталла ю хьуна аьлча, иза куралла ю иза. Ткъа и АллахӀна ца дезна. АллахӀна ца деза вайгара куралла, ва вовшах кураллаш ян дезаш вац сийлахь волу АллахӀ Дела. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Шен даг чохь зинт барамал куралла ерг, иза ялсамане чу гӀур вац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тавадуӀ бохуш хила долуш долу, ва вовшах хьастаделла хилар бохуш хила долуш долчу хӀуманна тӀехь, нагахь санна вай догӀмаш вай чӀагӀ ца динчул тӀаьхьа, Ӏеламчу наха хӀун боху, АллахӀ вевзаш хила болуш болчу наха хӀун боху, и гӀиллакх шегахь доцуш волниг а цхьа а шеко йоцуш куралле вужур ву иза баха. Я куралла хила езаш ма ю хьуна цуьнан даг чохь, я шен бусалба вежаршна хьалха хьаставелла хила везаш ма ву хьуна иза баха. Цундела нагахь санна хьастаделла хилар, вовшех дика хилар нагахь санна хьалоцуш дацахь, куралле оьгу вай. Ткъа куралле эгна хила болуш болу нах АллахӀ безаш вац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай кураллех. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех кӀеда-мерза хилчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех къинхетаме хилчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу кураллех, оцу хьагӀнах Ӏалашдойла вай. ХьагӀ иза бусалбачу нахана юкъахь долуш долу вежаралла дохош сакхталла ю иза. И хьагӀно, иблиса, цхьана замангахь малайкашна юкъахь Ӏибадат деш дара иза. уггар АллахӀан халкъах деза хила долуш долу, бӀаьргнарто замангахь АллахӀан Ӏеса ца хуьлуш долу малайкашна юккъехь Ӏибадат деш Ӏаш хила долуш долу иблис, Адам кхоьллинчу хенахь, АллахӀа Адам кхоьллинчу хенахь, оцу малайкаша оцунна лерам бе, лерам беш сужуд де аьллачу хенахь, оцу иблисо оцунна сужуд ца дар бахьана хӀун дара? Дера дара, куралла а яра, хьахо яра-кх, бусалба вежарий. Оцу куралло а, оцу хьахалло а дуьнен чохь стаг дакъаза воккху шуна, кхана догӀучу къематдийнахь дакъаза воккху шуна. إلا إبليس. Иблис доцучо массара а сужуд дира хьуна, أبى واستكبر, юхакхийтира хьуна иза, сужуд ца дира цо, АллахӀан омра кхочуш ца дира цо, واستكبر, куралло йира цо, وكان من الكافرين, тӀаккха хилира хьуна кестналлех хилира хьуна иза. Цо элира хьуна: أنا خير منه, хьай цо йина куралла хьажал, оцу Адамица хьагӀ лаьцна цо, цо боху тӀаккха, ша цул а деза ма ду, خلقتني من نار, АллахӀе боху цо, ша цӀерах кхоьллина ма ду ахь, وخلقته من طين, хӀара лаьттахь тхьа поппарх кхоьллина ма ву ахь, ша цул дезий сийлахь ма ду, ша муха до цунна сужуд аьлла-кх цо. Цундела хьагӀно, куралло стаг хӀаллаквеш ву, иблис хӀаллакдарх тера. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна юкъахь вовшех хила деза хила долуш долу гергарлонаш, вежаралла АллахӀ Дала чӀагӀдойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена хьастаделлачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшех хьестаделлачарах, вовшех кӀеда-мерза хилчарах, вовшех къинхетаме хилчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.